Nyob zoo cov niam cov txiv los yog tsoom saib cov noog txhua tus. Xws li zaj xwm txheej hnub no, kuv yuav muab piav rau peb noog, yog ib zaj xwm txheej los yog dab neeg tshwm sim los txaus ntshai kawg nkaus li. Peb tej niam tej txiv yeej paub zoo los yog lawv yeej keev tham tej dab neeg neej neeg los yog tej xwm txheej tsov tom neeg, dab poj ntxoog los coj tib neeg, los yog raug dab phim nyuj vais, los yog raug txhua yam dab hav zoov hav tsuag nyob rau tiam ntawd. Yeej vim yog peb cov Hmoob los yog cov neeg nyob rau tiam ntawd tseem tshwm sim los tsawg tsawg kawg nkaus li. Ib lub zos twg ces tsuas muaj txog li 18 xwb. Yog li no kuv yuav muab zaj dab neeg uas tshwm sim rau peb tej niam tej txiv no los piav rau peb noog tso. Nej mam li coj mus xav seb nyob rau tiam ntawd ne, puas yuav muaj tej xwm txheej no tshwm sim muaj tseeb tiag? Ua li cas peb ho yuav paub txog tej dab neeg ntawm no? Yeej vim yog muaj tej laus los yog lawv tej laus tej niam tej txiv, lawv tau raug tej xwm txheej no, lawv thiaj li ib leeg tham rau ib leeg, ib leeg piav rau ib leeg los txog niaj hnub no. Yog li no kuv yuav muab piav txij li qhov no mus. Nyob rau thaum ntawd, nyob rau lub zos Hav Tsua Ntuj, lub zos Hav Tsua Ntuj no, nws yog ib lub zos uas muaj cov pob zeb pob tsua txawb pawg pes lug, los yog muaj tej hav zeb hav tsua. Yog li no nyob rau lub zos Hav Tsua Ntuj no, lawv lub zos Hmoob no kuj tsis coob pes tsawg thiab, kuj muaj txog li 15, 16 yim xwb. Nyob rau hauv cov zos no, yog ib co zos uas nyob deb heev li. Yog li no, nyob rau lub zos no txawm muaj peb kwv tij los yog peb txiv tub. Peb txiv tub no leej txiv ces twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 yuav nce mus rau 50 xyoo. Leej txiv kuj yog ib tug maum pha los yog ib tug kws tua tsiaj hav zoov hav tsuag keej thiab tua tau zoo kawg nkaus li. Yog hais tias tus leej txiv no tau nkag mus rau lub hav zoov twg lawm ces hnub twg nws los ces yeej yuav tsum tau nqaij npua teb kauv mos lwj los yog txhua yam tsiaj. Ces tsam no cov neeg nyob hauv lub zos hauv, lawv tau muab tej tsiaj los yog tej nas noog nyob ze ib thaj tsam ntawm lawv lub zos ntawd, lawv kuj tau muab tua tuag los yog muab tua tas li lawm. Yog li no, peb txiv tub no muaj ib hnub ntawd, lawv txawm hais tias lawv yuav tuaj mus plob nyob rau ib lub zoov uas deb ntawm lawv lub zos ntawd, thaj tsam mus tau li 3 xuab moos, txiv neej yawg yuav tsum rau siab ntso. Yog li no thaum lawv mus txog, lawv mus txog rau ntawm lub hav zoov ntawd, lub sij hawm lawv mus tom tsev mus, ces tav su dua lawv mus xwb. Lawv lub tswv yim los yog lawv txoj kev xav, lawv yuav xav hais tias lawv yuav mus lub sij hawm yuav tsaus ntuj ntawd. Es yog li no mus txog rau tid yuav luag tsaus ntuj, ces tab tom hais tias ib leeg mus plob ib nyuag pliag li 1 xuab moos, ces yeej tau zaub tau nas noog los rau lawv noj hmo ntawd lawm. Lawv thiaj li mus lub sij hawm uas tav su los yog noj su tag ntawd. Lawv peb txiv tub no tau sawv kev tsees ntawm tsev mus xwb. Lawv tau mus yam rau siab ntso, mus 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 txog ntua rau ntawm lub hav zoov no. Lub hav zoov no yog ib lub hav zoov uas txias siab thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Yeej vim yog hais tias cov zos ob cag los nyob deb tuaj tsis txog, cov Hmoob hauv lawv lub zos ntawd los yeej tuaj tsis txog, tsuas yog tuaj txog tsawg zaum thiab txog rau tej niag ntug rov qab mus tsev xwb. Yog li no peb txiv tub ntawm no, leej txiv ces txawm yog lub npe hu ua Tsav ntag. Lawv cov neeg nyob hauv zos kev muab leej txiv hu ua niag yawg Vam Tsav. Ho ob tug tub ntawd, ces ib tug tub lub npe hu ua Leej, ib tug txawm hu ua Muas. Yog li no lawv peb txiv tub no txawm mus plob nyob rau lub hav zoov ntawd. Lub sij hawm lawv mus txog ntua ntawd, tab tom yuav tsaus ntuj ntag, qaib qus tab tom yuav nrhiav chaw pw, los yog nas noog nas hooj twm tab tom tuaj zom zaws nrhiav txiv noj. Yog li no leej txiv thiab ob tug tub ntawd lawv txawm mus nrhiav tau ib lub nyuag chaw pw, uas yog lub chaw pw ntawd nyob kiag rau ntawm tsob qab ntoo, uas tsob ntoo no yog ib tsob ntoo faj khaum uas loj heev, tab sis tsob ntoo no tau tuag thiab qhuav lawm. Ces tshuav nws cov cag uas nrhau los mus no, muaj kiag ob tsob me nyuam ntoo me me thiab. Lawv txawm mus ua tsev vov nplooj nyob rau ntawd, ces lawv txawm mus so rau ntawd. Leej txiv thiab cov tub, lawv txawm mus plob nyias mus plob nyias lawm. Leej txiv hais tias, Yog ib pliag peb leej twg los txog ua ntej, ces los ua zaub ua mov tos na, txawm tua tau nas noog dab tsi los txhob muab plhov, nco ntsoov muab coj mus dob tag ces muab dej kub hlab coj los hau xwb, txhob ua tej yam tsw hiav. Tsam ib pliag peb tuaj deb deb li no, tej hav zoov no peb tsis tau luag. Yog li no Leej thiab Muas nkawd thiaj li tau hais tias, Ua li mas txiv. Lawv txawm ncaim qhov ntawd mus, lawv mus nyias mus nyias. Ua li cas ib chim tsaus ntuj zuag, lawv los, ua li cas tus tub hlob uas yog txawm los txog ua ntej. Nws txawm los ua zaub ua mov thiab los tua tau ob peb tug nyuag nas. Nws txawm rhaub dej kub hlab muab cov nas ntawd tseev coj los ua tos ob txiv tub uas yog leej txiv thiab tus kwv yau. Ua li cas nyob nyob tsaus ntuj zog xwb, txawm pom tus kwv ntawd los ntag. Tus kwv no los, ces nws txawm los, los txog ces txawm los nug hais tias, Ub, tij laug, koj twb los lawm los? Puas tau pom txiv los thiab? Ces tij laug Leej txawm hais tias, Ub, kwv Muas, tsis pom txiv los li lauj, es tsis paub hais tias txiv mus qhov twg lawm. Ua li twb ua tau zaub tau mov lawm, tos ib nyuag pliag zoj saib puas pom txiv los tso, peb mam li noj ua ke. Yog li no nyob rau lub sij hawm ntawd leej txiv no mus plob, ces tsis paub nws mus ua li cas li na. Tej zaum yog muaj tsov los yog muaj dab muab nws tom tuag lawm, tsis paub txog ntawm leej txiv li lawm. Yog li no, ob kwv tij no txawm nyob nyob ntawd, nkawd txawm nyob ntawd thiab tos ua cas, tos thiab tos ntev thiab lig lawm, ua li cas tsis pom leej txiv los li. Tsam no ua rau ob kwv tij no poob siab, los yog nkawd txawm xav hais tias, tej zaum no leej txiv no mus plob los yog mus rau qhov twg lawm xwb es nws mus pom mab los yog pom qhov zeb qhov tsua nws mus zov lawm xwb. Yog li no, nkawd thiaj li tau noj mov ua ntej, nkawd kuj tau tseg zaub tseg mov rau leej txiv. Ua li cas nkawd noj mov tag, nyob rau lub sij hawm lig lig nkawd tseem rauv taws cig luj li, tseem nte nte taws sib sib tham hais tias tag kis yuav mus plob rau qhov twg. Ua li cas nyob nyob txawm nrov tshij tshuaj tshij tshuaj puag nram kwj ha los ntag, zoo ib yam li ib tug tib neeg los ntag. Ces nkawd nug nug, tus tij laug hlob txawm hais tias, tej zaum yog txiv los lawm es thiaj li nrov li ntawd. Nkawd txawm nyob nyob tos tos, ua li cas los los los, txawm los ncaj qha rau ntawm nkawd ntag. Los los txog rau ntawm nkawd, ces ua cas nkawd saib zoj, ua cas tus tij laug hlob saib, ua cas yog nkaus leej txiv ntag. Leej txiv nqa rawv ob tug qaib qus rau ntawm sab tes, ho khuab rawv rab niag phom ntag, los tib tug hawb zig zawg, txoj sia qhwv qhis txog ntua ntawd. Ua cas tus tub yau saib, yeej yog leej txiv ntag, tab sis nws saib ob sab ko taw mus kev, ces txawm muaj qhov muaj ntsis txawv. Ua li cas peb tib neeg mus kev mas yuav tsum mus yam zoo zoo tus tus, tab sis ua cas zaum no leej txiv no thaum nws los txog tus kwv saib, ua cas txawm nres zoo ib yam li ib tug dev los yog yam ib tug tsiaj dab tsi es nws nres nws sawv ntsug xwb. Yog li no leej tus kwv no txawm muaj ntsis poob siab muaj qhov xoom xaiv lawm, tiam sis ntsia cev khaub ncaws thiab lub ntsej muag ces yeej yog leej txiv nkaus ntag. Txawm los nrog ob txiv tub ntawd los nrog ob kwv tij ntawd nyob, txawm los tham, lawv txawm los tham hais tias, hmo no mus puas ntsib dab tsi thiab? Ua cas leej txiv ntawd txawm hais tias, kuv mus rau nrad, kuv mus pom ib lub poov los yog ib lub chaw uas nas noog nyiam los noj kawg nkaus li. Nyob rau nram lub poov nrad, ces txawm muaj ib qho niag dej nyob rau saum lub pob zeb. Nyob rau lub pob zeb ntawd mas muaj nas noog thiab kauv mos lwj coob kawg los noj li los yaim lub pob zeb ntawd. Yog li no leej txiv thiaj li tua tau ob tug qaib qus ntawd nqa los xwb, kom tag kis lawv cia li mus zov lub poov nrad. Lawv tham tham ntawd ntawd, ua cas tus kwv saib, nyob rau tom tus txiv leej txiv qub qab, ua cas txawm tshwm pom zoo li tus koj tw miv tshwm me me. Ces tus kwv no xav tsis tag, nws txawm ua txuj los zaum ntawm leej txiv ib sab, los plhws plhws leej txiv xub pwg hais tias, ua li cas tus txiv no, ua li cas yuav mus txawv tag npaum li? Tus kwv no txawm los saib zoo zoo, yog ua cas leej txiv no yuav mus txawv tag npaum li tsis thooj li, thiab tswm ib tus ntxhiab uas tsis xis kiag li. Tsam no tus kwv muaj qhov xav, los yog muaj qhov xoom xaiv lawm. Nws txawm hais rau tus tij laug hais tias, Ob tij laug, kuv yuav mus tso zis kuv tsis tau luag, koj ua kuv luag wb mus tso zis rau tod. Yog li no nkawd thiaj li hais tias kom leej txiv nyob ntawd tos, es tus tij laug ua tus kwv luag mus tso zis rau ntawd tso, nkawd mam li los. Thaum no tus tsov los yog tus dab no yeej faj tsis txog hais tias tus kwv twb pom lawm, txawm nyob ntawd nte nte taws, khawb tes khawb taw yam tsis paub plaub li. Yog li no tus kwv thiaj li rub zog tus tij laug dhau zog rau lub qhov cub rau nram hav, nyob kiag rau pem sab ntoo xwb. Tus kwv txawm hais rau tus tij laug hais tias, Tij laug, zoo li tus nrad tsis yog wb txiv lawm, koj sim saib saib mas, ua cas muaj tej yam txawv txawv uas wb txiv tsis muaj, thiab cas zoo li coj cwj pwm txawv ua luaj. Kuv ntshai tsam peb tuaj txog tej hav zoov hav tsuag no es lam muaj dab tsi ua phem rau txiv lawm, tus nrad tsis yog txiv lawm. Yog li no tus tij laug txawm hais tias, Ab kwv, koj hais dab tsi li koj? Tus nrad yeej yog txiv ntag, twb tsis muaj dab tsi txawv thiab ne, cas ho hais li ko? Yog li no tus kwv hais tias, Yog koj tsis ntseeg no, wb rov qab mus rau nrad, koj saib zoo zoo rau ntawm txiv lub ceg ris uas loj loj lub ris Hmoob ntawd, tshwm ib tug koj tw me me zoo li tus koj tw miv nyob rau me me rau nrad. Tus tij laug tsis ntseeg li, nkawd sib hais ib pliag tus tij laug thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces rov qab los mus saib puas muaj tseeb tso. Tsam no ces tus kwv pib ntshai lawm lauj, nws pib xav hais tias, Zaum no ntshe yog dab tsov los tos kuv txiv, es nws txia ua leej txiv rov qab los lawm xwb. Yog li no nkawd thiaj li tau rov qab los. Tus tij laug txawm los zaum ze ze ntawm leej txiv, los mus kho kho taws thiab nrog leej txiv tham tham, tham txog tej kev ploj, yog nas noog hais tias tag kis yuav mus li cas. Nws kho lub taws cig loj loj ib pliag, ces nws txawm ua txuj muab ib tug taws los ib tug tsau coj los mus tso ze ze rau ntawm leej txiv. Ces nws txawm saib zoj rau ntawm tus leej txiv lub ceg ris ntag, ua li cas txawm tshwm sim ib tug koj tw me me zoo li tus koj tw miv los yog cov txaij txaij, ua rau tus tij laug no ntshai ceev kawg nkaus li thiab. Tus tij laug no yeej xav tsis txog hais tias ua li cas yuav muaj tej no tshwm sim li. Yog li no, tus tij laug no nkawd thiaj li paub zoo zoo hais tias tus no ces tsis yog wb txiv lawm, ntshe yog dab tsov muab wb txiv tom, es nws txia ua wb txiv rov qab los xwb. Tsam no ces ob kwv tij ntshai lauj, koj saib kuv, kuv saib koj xwb, yeej tsis kam mus txav mus ze leej txiv li ntag. Tsam no ces tsaus ntuj tsaus teb nti, ib lub teeb nyem los tsis muaj. Yog li no, tus tij laug xav zoj hais tias zaum no ces ntshe nkawd kawg tuag rau tus dab tsov no lawm xwb ntag. Yog li no nkawd xav zoj zaj twg tsis tau, tus tij laug txawm hu zoj tus kwv los nyob rau pem. Nkawd txawm ua txuj tig zoj mus rau sab tod hais tias mus tshawb hnab, txawm mus muab cov niag hnab khoom tshawb tshawb. Ces tij laug txawm hais tias, Me kwv, tus no tsis yog wb txiv lawm, tsis paub hais tias nws yog leej twg. Yog li no, wb yuav ua li cas thiaj li khiav dim nyob rau hmo no? Yog hais tias wb khiav, tus neeg no los yog tus dab phem no yuav tsum caum wb xwb, wb tsis muaj teeb nyem wb yuav khiav tsis dim na. Yog li no, wb yuav dag li cas koj thiaj li khiav tau? Yog li no, nkawd thiaj li rov qab los, los txog ces txawm hais tias, Ob txiv, nkees lawm thiab ces peb pw. Koj ua txiv, koj tau luag ces koj mus rau nram hav dej, koj mus nqa ib thoob dej los, ib rab dej los, tag kis peb thiaj tau ua tshais ua hmo. Es me kwv, wb mus sau ib qho taws los rau peb rauv ntawm no, es ib pliag koj ua txiv koj los txog, wb tsis tau los ces koj kho qhov cub tos wb na, wb mus so taws kom laib ntau ntau coj los rauv, peb yuav pw no ob peb hmo na. Ces yog ua li cas leej txiv ntawd tus dab tsov no nws txawm tsis paub, ces nws txawm xav hais tias yog nkawd hais tiag thiab. Yog li no, tus tij laug thiab tus kwv ntawd txawm zog zog nkawd ob rab phom thiab nkawd tej khaub hnab, nkawd txawm khiav los mus. Nkawd txawm khiav los mus ces khiav ceev tiag tiag li, yeej tsis paub hais tias kev yog mus qhov twg li. Ntsia zoj rau saum ntuj, saib zoj kaj zoj hais tias lub roob sab tid ces yog mus rau nraum zos xwb ntag. Ces nkawd cia li maub plas ntawd xwb na. Nkawd maub ces nkawd maub mas ceev kawg nkaus li. Ob niag ces maub tsis tsuag, yam tsis muaj teeb nyem, nkawd yeej tsis kam yuav ntaus ntais taws tsau li. Vim yog ntshai tias tsam leej txiv no lam caum nkawd. Yog li no, nkawd txawm khiav khiav los mus hla hlo lub kwj ha, ntab hlo lub roob sab tid, yuav los txog saum ncov roob xwb ntag. Ua li cas txawm hnov leej txiv hu lawv liag qab, los yog puag tim qhov chaw lawv so, txawm hu tib lub suab nrov tsis nrov li ntag. Yog tib neeg tham mab das mas yuav hu tsis tau lub suab nrov npaum li ntawd, tab sis ua cas zaum no leej txiv yuav lub suab yuav mus nrov tag npaum li. Hu lawv liag ob tug tub hais tias, Me tub, neb mus qhov twg lawm? Tsam no ces ob tug tub no mas ntshai kawg nkaus li. Tij laug xav zoj hais tias, Me kwv, zaum no ces yog tus dab ntawd caum wb lawm ntag, kav tsij khiav tiag tiag xwb nawb, yog tsis khiav tiag ces yuav mus tsis txog tsev ntag. Ces tsam no ces nkawd khiav lauj, khiav ces khiav lub roob lub hav lawm, lub suab ntawd ces yeej hu. Tab sis mas vim tias lub suab no los yog tias tus dab tsov ntawd, nws tsis yog ib tug dab uas ya saum nruab ntug los yog txais xyoob txais ntoo, nws yog ib tug tsov los yog ib tug dab, nws muaj hwj chim, nws xam maj hnia tau tus ntxhiab xwb, nws yuav ya tsis tau saum nruab ntug zoo li tej phim nyuj vais es yuav caum tau nkawd saib. Nws tsuas khiav zoo li tus tsiaj xwb, nws yeej caum nkawd, caum thiab hnia nkawd tus ntxhiab ntag. Caum ceev tsis ceev, nkawd txog kiag lub roob no ces hnov hu ploj loog lub roob sab tod ntag. Nkawd ces khiav ceev tsis ceev lauj, khiav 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 tsis paub xyov mus li cas li lawm. Mus mus ib tsam zoo li twb khiav dhau lub roob no lawm, zoo li rov qab los tshwm lub roob qub. Tsam no tus tij laug xav zoj li cas los tsis tau. Nws thiaj li xav zoj hais tias zaum no ces kawg nce mus saum ntoo lawm xwb. Yog li no, tus kwv thiab tus tij laug no, nkawd thiaj li nce hlo ib leeg ib tsob ntoo uas loj tshaj plaws luaj nkaus lub kawm ntag. Nkawd tau laum thiab nce tsob ntoo no mus siab tshaj plaws li. Thaum nce mus txog rau saud lawm, tus tij laug thiaj li hais tias kom tus kwv kav tsij npaj phom zoo zoo xwb ntag, ib pliag yog tias tseem los ze thiab ces tua kiag xwb ntag. Yog li no, tus kwv nyias npaj nyias phom ntag. Nyob nyob ua cas lub suab ntawd txawm hu los ze zog ze zog ntag, raws nraim li nkawd txoj hlw uas nkawd khiav los. Yog ib tug tib neeg tham dam xwb mas, yog koj khiav ua ntej lawm, tsaus ntuj tsaus teb nti, yuav tsis paub hais tias nws khiav mus qhov twg lawm. Tab sis mas yog ua cas leej txiv los yog tus dab tsov no yuav mus paub zoo ua luaj hais tias ob kwv tij no khiav mus rau qhov twg. Nws tau caum nkawd txoj hlw ntawd los, nws tau caum los txog, los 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 txog ntua rau hauv qab ntoo, ua cas txawm tsis mus qhov twg ntag, txawm los zoo li los ncig hlo tsob ntoo ntawd ib lwm, txawm los hu kiag tus tij laug hlob ntag, hu kiag hais tias, Tub Leej, ua li cas neb ho khiav kuv, neb tsis tos kuv li? Kuv mus ev dej los tsis pom neb los, ua cas neb ho khiav los lawm? Nqis los hauv no, peb yuav rov qab mus pw lawm tid. Tag kis peb yuav mus tua nas tua noog, tua nyuj, tua npua teb, peb mam rov qab los tsev. Tsam no ces o yus ob kwv tij no mas ntshai kawg nkaus li na. Tus tij laug ces teb tau tij laug hais tias, Ob txiv laus, wb sab heev li lawm, wb mus tsis taus lawm ces peb pw qhov no, koj ua txiv koj pw hauv ko, es wb pw saum no, tag kis peb mam li mus ua ke xwb. Ua cas leej txiv tsis kam, hais npaum li cas los ob tug tub tsis kam nqis los li ntag. Ces leej txiv no npau taws ntag lauj, hais tias, Me tub, yog neb tsis nce los, neb tsis nqis los ces kuv nce tuaj lawm na. Tsam no ces tus tub no yeej paub zoj hais tias yog nws yog rov, nws yeej nce tsis tau tsob ntoo no li, vim tsob ntoo no nws tsis muaj tej ceg uas nyob ntawm ob sab ntawd yuav tau tes tuav. Yog li no, tus tub leej txawm hais tias, Txiv, wb nyob saum no, wb nyob zoo chaw lawm, wb tsis nqis, koj yuav tuaj ces koj tuaj xwb ntag. Leej txiv txawm nce ntag lauj, noog tsob ntoo ces zoo li ib tug tsiaj los yog tus miv khawb tsob ntoo ntawd nce tuaj, khawb kig keg kig keg nce tuaj, nce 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 txog ib nta, zoo li nws tag lub zog lawm, nws npuab tsis tau tsob ntoo, nws poob rov qab nrov poog rov qab hauv ntag. Tsam no ces tus tij laug paub zoj hais tias tsis yog lawm lauj. Ua li cas tus txiv txawm rov qab nce ntag lauj, nce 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 kig kawg kig kawg kig kawg. Tsam no ces tus tij laug cia li yoog kiag nws rab phom ncaj ncaj ntawm tus ntoo uas yog nws sab ko taw nyob ntawd rau hauv xwb, xa tib phom Hmoob nrov paj ua tsw hiav lawj, ua hnov hlo tib lub suab ces quaj nrov mlaus xwb no, tsis yog lub suab neeg lawm. Tsam no ces quaj nrov mlaus yog nkaus lub suab tsov xwb, poob nrov poog rov qab rau nrad, ces txawm khiav tsis tsuag rau nram ub lawm. Tsam no ces o yus tus tij laug ces hais kiag hais tias, Me kwv lauj, tsis txhob tsaug zog na, kav tsij nyob zoo zoo saum ko xwb. Ces nkawd nyob nyob ntsiag mus tos tsis hnov ib lub suab sab li lawm. Tsaug zog dhau lawm, tus tij laug thiaj li hais tias, Yog koj tsaug zog heev lawm ces wb muab wb ob txoj siv coj los khi rau ntawm tsob ntoo no na. Txawm hais tias wb tsaug zog los ua li cas los wb tsis txhob poob rau hauv. Nkawd thiaj li tau muab nkawd ob txoj siv los mus khi rau ntawm nkawd lub duav, txhawm rau qhov hais tias txawm tsaug zog plam tes plam taw los yog muaj txoj siv ntawd tuav lawm ces yuav poob tsis tau. Tus kwv thiab nkawd nyob nyob ua cas ntsiag to yeej tsis hnov ib lub suab li ntag. Ua li cas nyob nyob twb tsaug tsaug zog lawm, ua cas zoo li nce nce tsob ntoo li qub ntag. Tsam no ces mus ho mus nce rau tus kwv tsob lawm, ob tsob ntoo no txawm nyob ze tes rawv xwb. Ces txawm nce tsob ntoo no nrov kig kawg kig kawg ntag. Tus kwv noog zoj, ua li cas yuav mus nce dab tsi, dab tsi yuav mus nce tsob ntoo ntawd tag npaum li ntawd. Yog li no, tus kwv no nws txawm tsim dheev los ua cas hnov nce nce tsob ntoo ntag. Nce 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 yuav los txog tshuav li peb dag ob dag txog ntawm qhov chaw tus kwv nyob ntag. Ces zoo li nws lub zog tag, ces nws txawm poob nrov poog rov qab rau hauv ntag. Tsam no ces ncig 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 lub hauv paus ntoo ntawd ntag lauj, niag hnia. Tus kwv ces txawm muab nws rab phom taw nkaus raws tsob ntoo rov qab hauv qab ntoo ntag. Lub sij hawm uas tus tsiaj no tab tom nce nce, nce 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 tuaj, tus kwv no txawm xa tib phom ntag, tab sis mas ntshe tsis raug, vim yog tus tsov no nws nyob rau ib sab, tus kwv tua ces rab phom tua rau ib sab lawm xwb, tsis raug tus tsov. Ua rau tus tsov dab no ntshai, ces nws txawm poob nrov poog hauv khiav rov qab. Ua li cas txawm khiav mus ntsiag to lawm. Nkawd nyob nyob ua cas kaj ntug txoog, qaib qus ces quaj zom zaws tim tej, nram hooj twm ces tshe cuag dab tsi pem tej tuaj xwb. Ua li cas nyob rau saum lub ntuj ces twb pom kev dawb vog lawm, tiam sis nyob rau hauv qab ntoo ces tseem tsaus tsaus ntuj. Yog muaj dab tsi los rau hauv ces koj yeej pom ntag. Tsam no ces nkawd ntshai heev lawm, nkawd yeej tsis kam nqis ntoo li ntag. Ua li cas nyob nyob kaj ntug txoog lawm, thaum kaj kaj ntug ntawd na, nkawd saib rau hauv qab mas, ub, rau niag qab ntoo ntawd ces hneev tsov los laig ho ncig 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 lub hauv paus ntoo ntawd do du xwb no. Ces ob kwv tij no xav zoj hais tias tsis tau lawm, nkawd cia li los tsev xwb. Nkawd mam li saib ces ub yuj, nag hmo khiav ib hmos nkaus, ces xyov yog nyob rau qhov twg li lawm lauj. Tsam no ces ntsia lub roob no zoo li lub roob tid, ntsia lub roob tid zoo li lub roob nrad xwb, yeej tsis paub hais tias lub zej lub zos los yog qhov chaw yus nyob nyob rau qhov twg lawm. Nkawd tawm nqis ces khiav nroo qhov ntawd los lauj. Nkawd txawm khiav ces nkawd khiav loo ntawm thaj chaw ntawd los, hla lo lub roob dhau plaws sab tid xwb. Ua li cas tus rov no ntshe nws rov qab los soj nkawd, tsis pom nkawd lawm. Ces nws txawm ua hlo leej txiv lub suab hu thiab ntag, hu mas nrov tsis nrov li, hu caum nkawd ntag. Nkawd khiav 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 ces tus rov no yeej caum nkawd ib hmos nkaus. Hnub ntawd ces nkawd khiav ces yeej caum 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 nkawd thiab ntag. Yog li no, tus tsov no nws yuav caum tom kom tau ob tug tub no thiaj li tag. Nkawd txawm khiav khiav los mus txog rau ntawm ib lub hav ntoo. Ua li cas lub hav ntoo no yog lub hav ntoo uas tiaj tiaj tag zog li. Koj ntsia mus tim tej ces yeej tsis paub hais tias yog qhov twg qhov twg li, vim yog ntsia saud ces pom ntuj dawb paug, ntsia ntawm ob sab ces tiaj ntees rau tim ub lawm xwb. Nkawd ces tsis paub ua li cas li, thiaj li khiav ceev tag zog, khiav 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 los mus, khiav khiav yuav tsaus ntuj tiag tiag li, tsam no khiav ib hnub tshaib plab dhau lawm. Leej tus tub hlob no xav zoj hais tias tsam no ces tsaus ntuj lawm yuav khiav tsis tau, txawm nce rov qab mus pw rau pem ntoo ntag. Nkawd txawm mus pw rau pem tsob ntoo, ib tsob ntoo nkawd ob leeg nce ua ke xwb. Yog li no, tsob ntoo uas nkawd nce no, nkawd yuav npaj mus nyob rau saud, txhawm rau qhov kom tus tsov no rov qab los los thiaj li tos tsis tau nkawd. Nkawd khiav ib hnub nkaus, nkawd txawm xav hais tias tej zaum tus tsov no yuav caum tsis tau nkawd lawm. Yog li ua cas tsaus ntuj zuag, tsaus ntuj zuag li 8 mus rau 9 moos xwb, ua li cas txawm pom tawm ib teg rau cig lam lug ntag. Tuaj ntag, ua cas txawm tuaj ncaj qha rau ntawm nkawd na, tuaj ncaj qha rau ntawm nkawd. Txawm tuaj hu ntag, tuaj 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 txog ntua qab ntoo, ces txawm hu ntag. Hu ces txawm yog leej niam lub suab ntag, hu hlo hais tias, Me tub, ua cas neb ho nyob saum ko? Koj txiv los txog tsev koj txiv nkees nkees, tsis pom neb, koj txiv kom kuv tuaj hu neb mus tsev no. Ces ob tsam no tus tij laug xav zoj tias yog ua li cas hav zoov nuj tsuag li no, ua cas niam tuaj ho tuaj txog ntawd thiab? Tus no mas tsis yog li, tseem yog dab lawm xwb ntag. Yog li no, tus kwv txawm xav hais tias yuav nqis mus, tab sis tus tij laug tsis kam li ntag, tsis yeem nqis li, nqis ces yeej kawg tuag xwb ntag. Ces nws tuaj hu hu hais hais tias, Neb tsis mus, tsam neb los txog tsev koj txiv cem neb na. Cia li nqis los xwb. Ces ob tsam no ces tus tij laug nkawd ntshai lus, paub zoj hais tias tus no yog dab tseem tseem ntag. Ua cas nws hais hais tsis tau nkawd, ces nws txawm taug taug kev rov qab mus puag tim roob lawm. Ces tsam no tsaug tsaug zog lus, khiav ib hnub sab sab, ces tus tij laug txawm cia li tsaug zog, nws muab nws txoj siv coj mus khi rau ntawm tsob ntoo li qub rov qab pw. Tab sis tus kwv ces nws tsis khi na, nws txawm pw. Ua li cas tus tij laug pw zoj tib pliag xwb, ua cas qhov muag tawv tawv tag zog na, zoo ib yam li tsaug tsaug zog tag zog li, cuag li koj mus ua teb peb plaub hnub tsis laib pw. Tus tij laug cia li tsaug zog lawm lauj, ces tshuav tus kwv, ces tus tij laug txawm pw. Ua li cas pw pw tsis los, ua cas kab kab ntug ho nas noog ces quaj zom zaws xwb, ntsia ces lub hnub twb them them tuaj tej hav zoov ntawd, twb ci ntsa iab lawm. Tus tij laug saib zoj, ua cas tsis pom tus kwv lawm ne? Saib zoj ua cas lub hnab khuam poob rau hauv qab ntoo, ho tsis pom tus kwv lawm. Tus tij laug thiaj li nqis ceev ceev los txog ntua rau qab ntoo, ua cas tsis pom tus kwv, hu ob peb suab los tsis hnov teb li ntag. Saib zoj tom ntej zog xwb, Ua li cas ntshav liab pes vog xwb lauj. Tsam no ces ua rau tus tij laug no ceeb thiab ntshai ceev ceev, nws txawm khaws nkaus tus kwv rab phom, rab phom ces chev cees rau ntawm qab ntoo xwb ntag. Nws raws ceev ceev ob peb sas tom ntej, ua cas muab tus kwv luag mus, khaub ncaws ces hlab liab hlab ntsuab xwb ntag. Nws taug taug mus txog nram zoj ib lub qhov pos xyoob. Nyob rau ntawm qab xyoob ntawd ua cas txawm pom tus kwv, ces ob dab tsi twb muab tus kwv tom tuag lawm lauj. Twb muab tus kwv noj tag ib sab ceg, thiab twb pib noj sab ceg thib ob ntawd lawm. Ces tsam no ces tus tij laug ces ntshai ceev heev lauj, xav zoj hais tias, zaum no yog kuv tsis khiav tiag tiag ces kuv nrhiav tsis tau hau kev mus tsev, ces tus tsov no yeej yuav muab kuv tom kom tau li xwb ntawd lauj. Tus tij laug ces tso sam ntws qhov ntawd los li na, yeej tsis fi xov los yeej tsis hais ib los rau tus kwv li ntag. Khiav mas ceev tsis ceev li los li lauj. Khiav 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 los mus hla hlo lub roob ntawd, ntxeev hlo lub roob sab nraud, ntsia rau puag tid ua cas thaj tsam muaj li 10 moos ntawd xwb ntag, txawm pom Hmoob tuaj mus hlawv hlawv teb, los yog them them teb, hlawv nco nco pa rau sab tid. Tus tij laug siab thiaj li loj zog, nws thiaj li tso siab zog hais tias zaum no ces ze zos Hmoob lawm. Nws txawm khiav ntag, khiav mas ceev tsis ceev li, khiav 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 los, tshaib plab los tshaib plab ua luaj li thiab tsis muaj ib yam dab tsi noj li. Khiav khiav mus ib chim muab hnab ro pov tseg, khiav khiav mus ib chim tej riam tej ub tej no los khuam kev muab hle pov tseg tag, nqa tib rab phom khuam txoj sia xwb. Khiav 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 los, rab phom los cas yuav hnyav ua luaj li thiab, ze zos lawm, sab dhau li lawm, muab rab phom pov tseg kiag, txawm khiav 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 los txog ntua rau ntawm cov Hmoob lub tsev teb. Ces lub sij hawm no Hmoob tab tom mus ua teb, nws txawm los muab Hmoob cov mov noj, noj tag nrho ces nws txawm khiav lawm thiab ntag. Nws khiav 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 los txog ntua rau nram Hmoob lub zos, nws txawm los vau hlo rau ntawm ib yim Hmoob tog tsev ntag. Hnub ntawd lawv tau mus teb tas lawm, tsuas tshuav ib tug yawg laus zov tsev xwb. Nws thiaj li tau los sab thiab nws tau los thov tus yawg laus ntawd hais tias nws sab dhau lawm, thov nws so ntawm tus yawg laus ntawm lub tsev tso. Yog li no tus yawg laus ntawd thiaj li tau hais tias, yog ua li cas, nej mus dab tsi, cas koj yuav sab ua luaj li? Tus tij laug no so so txaus, ces nws mam li piav txhua yam li qhov lawv tau ntsib nws tau ntsib rau tus yawg no tau paub. Tus yawg no thiaj li hais tias, ub, yog raws li qhov koj piav lawm mas, nyob rau cov roob sab nraud, peb yeej tsis mus plob mus tua nas tua noog li na. Nyob rau nraud, thaum ub peb nyob rau lub zos sab tom ntej tod, peb muaj ob txiv tub nkawd mus plob rau nraud, nkawd txawm raug tsov tom tuag tag li lawm. Peb tsis tau luag, peb thiaj tsis mus plob rau nraud. Tom qab no, lub hav zoov ntawd txawm txias txias tag zog li. Nyob rau tej thaum peb mus plob nyob ze ntawm lub roob ntawd mas, yeej hnov suab tsov mas haw thiab quaj nrov tshaj plaws li. Yog li no ces tus tub no thiaj li nug hais tias, ua li ntawm no mus rau tom lawv lub zos tshuav ho deb? Tus txiv yawg no thiaj li piav hais tias, yog koj yuav rov qab mus tsev, nej lub zos nyob deb heev li, yuav tsum yuav mus ib hnub thiab ib hmos. Yog koj rau siab, yog koj tsis pw, ces kaj ntug txoog koj yuav txog. Yog koj pw, ces koj tseem mus ib hnub uas yog hnub qaij nroos koj mam mus txog nej lub zos na. Ces tsam no ces ob tug tij laug xav zoj li cas los nyuaj siab lauj. Leej txiv thiab tus kwv raug tsov tom lawm. Tsam no ces tus yawg laus no txawm hais tias, tsam no peb lub zos no los tsis tshua coob thiab, ntshe txawm hais zej zog los lawv yuav tsis kam nrog koj mus na. Txhua yam tshwm sim li no, ces koj nrog peb nyob ntawm no ob peb hnub tso, koj mam li mus tsev xwb. Es yog li no, ntawm koj txiv thiab koj tus kwv, ces tso tseg li ntawd xwb, peb yuav ua tsis tau li cas li, vim yog lub roob no txias siab heev, nws yeej tsis muaj tib neeg kam mus ze rau ntawm lub roob no li. Tus tij laug no ces quaj quaj cia xwb. Yog li no, nws txawm nrog yim Hmoob no nyob nyob tau muaj li ib lub hlis, nws mam li rov qab taug kev mus tsev lawm. Ces thiaj li tus hluas no taug kev mus tsev, ces tsis paub hais tias tus hluas no nws mus ua li cas thiab mus li cas li lawm. Ces zaj xwm txheej los yog zaj dab neeg no, ces txawm yog tus tub los yog tus tij laug Leej no, nws khiav dim rov qab los mus, nws los mus qhia rau tus yawg laus los yog qhia rau cov neeg nyob hauv zej hauv zos. Ces lawv paub txog zaj dab neeg no, lawv thiaj li muab piav ib txheej ib tiam los txog niaj hnub no. Yog li no, txij ntua thaum ntawd los, tsis ntev xwb cov Hmoob hauv lub zos hauv, lawv txawm khiav tag lawm thiab lawv tsis nyob lawm. Ua li ne tsis paub hais tias tus tij laug los yog tus tub Leej no, nws puas yuav pum tau nws txoj sia rov qab los txog niam txog txiv, vim tias txoj kev no yeej muaj dab muaj tsov coob kawg nkaus nyob rau tom hauv ntej tos nws thiab. Yog li no, tej xwm txheej uas tshwm sim rau tib neeg los yog tej dab neeg li no, twb vim yog muaj cov neeg lawv tau khiav dim lawv txoj sia rov qab los txog vaj txog tsev, lawv tau los piav tej xwm txheej no rau cov neeg, rau peb tej niam tej txiv, es lawv thiaj li piav rau peb tej me tub me nyuam mloog, peb thiaj li paub tej dab neeg no ntau tag npaum li no thiab. Yog li no thaum xaus no kuv thov ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm uas tig los nrog kuv mloog neej neeg dab neeg nyob rau ntawm no thiab. Peb mam li sib cog mloog nyob rau lwm zaj tom ntej no. Ua nej tsaug.